Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Anuel at tagabenggit. Ngamsakbay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan daman ng Gemma kan Madam Marivel from Mara Martinez ti Milan, Italy. Velasquez kan Bukuan family from Imelda Velasquez. Torres family kan ni J. Kyrie from Jadel Torres. Gutierrez Bautista Lagmay Pascual kan Pastor family ti Minusikwan San Quintin Pangasinan from Oliver Gutierrez. Shout out kada Fatima M, Naisan Banataw, William Bolosan Sr., Jasmine Rivera kan Prince Remar Rueme. Rumbawa kan ang Batali family, Datatang Jelly, Nazarene Angela kan Armel from Melanie Rumbawa. Rancho family ti Punta Apari Cagayan from Rachel. Valdez family ti Kalungwan Santo Tomas Isabela from Terence Valdez. Maria Rosel Valdez, Rosalyn Ojas, Roberto can Rosita Olenares. Kastamot ti Olenares family ti Pangasinan from Armand Lastimosa. Porte family ti Bugay Cagayan from Jonel Porte. Idanon mi ti panakipagrik na ni John Vic Gumalog iti Castillo family ti Barangay Del Pilar, Tagudin, Ilocos Sur. Makablaawan ni Mamang Ruby from John. Amin at taga Maawi adumdum ngag ti Ferds Caballero YouTube channel from Arnold Bantolino. Lakay ko kan anak ko ada Robert kan John Eric. Kakabsat ko kastamot ni inang ko from Jethelyn Guillermo ti Kataratan, Alakapan, Cagayan.
Havonillo kan Valdez family, damanang Jenny and family, Auntie LV Dateng, kan amin at taga-alibang season Pangasinan, from biyaheng Brangklesam ti Saudi Arabia. Pasyon kan Andres family, from Linda Pasyon ti Villa Carmen Ramon Isabela. Shout out pa Kadalin Cabansi, Luciano Padua, Nati Agustin, Highlander TV, kan Japan. Kawork ko dito'y Tiplex Expressway, da Kathy, Liza, Jojo, Junjun, kan Nanang Elena Mendoza, from Jerome Mendoza, Tipura, Tarlac. Da Sandra, Aaron, Juliana, Princess, Linlin, kan John, kastamot ni Nanang Lita Baileng, from Mericia, Bailen. Advance happy birthday Tatay Marcelino Dulay, kan Melanie Canta, from Josephine Jose. Makablaawan ni Alpha Gisha, kan Potensyano Mabasa ti Santo Tomas Isabela. Makablaawan ti sister-in-law di Taiwan ni Imelda Lago Mabasa, kan kabsat ko ani Jessa Tejada ti Qatar. Kastamot da Elmer, Jordan, Esmeralda, Nemilson, John Rex Tejada, Jefferson, kan Maricel. Kastamot ni Pearl Aveni, Preya Avenia, Amo Melesio, kan Ino Martina. Kastamot ni Martina Mabasa, Ate Rufina and family, da Maribel, Janice, Robert, Natalie Joy, from Viña Tejada, Mabasa, ti Singapore. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Noel. Dear Manang Emmy, sakbay ti amin kayat kayo man pay akablaawan iti naimbag nga oras. Sapay kumata nakaradkad kayo akanayon. Ilingad na klaangan manang itinagan Anuel, taga Bengueta, kat may saakmet kadagiti na ayat, kan kanayon amagagaran, amang padpadaan kadagiti maipatpatangatang apakasaritaan ti biag, dagiti padak adumdumngeg, kan mang tartarabay iti Ferds Caballero YouTube channel. Addan pamilyak manang, gamti pakasaritaak, kat napasamak ide agtutubo ak paylaeng. Sapay lakomata maikanmet iti gundaway ama idrama ti pakasaritaak, tabarang agpaay agiya kadagiti kas kanyak ti sitwasyon na. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Lakay, aday padamag ko kan ka. Anya day taminda. Amom, nakita kitay ni Noel nga anak ta. Aday di salas kag salsala. Ay na, naglaing mo't gayam nga agsala. Agpaiso? Ijak pa'y ngamin nakita kat. Ne, adagayam talento di anak ta no kasta. Mas daawak nga rod. Jakla pagarupan analaing mo't gayam asumala. Kasla dagiti mabuybuya iti telebisyon. Ay na, nagsayatan ngayon no kasta bakit? Amom, nagdakkel apagyamanan taday ta iti Diyos. Tauray addan edad ta, idinaadaan ta iti anak. Kan agmay may sapay, adamot na isang sangayan at talento na. Kan saan laeng aday ta, nasaririt pa'y iti pagadalan. Wan nga rod minda, tamanipod nagadal, consistent honor student di anak ta. Makapaayat at talaga. Apay nga rin lahat nga imisem ka. Malagip ko lang amin. Tungkal mapantay ti pagadalan. Ti amuda kat apo ko ta ni Noel nga anak ta. Kasano kat nag-uubing mat ngamin dagiti parents ita apanawan. Sa anakas kadata analadaw anaadaan iti anak. Nga rod aywan, ayan nga di anak ta. Nadan iti silid na, nakaturugan. Nalabitan na banog, gapu iti kasasala na itay. Nakaturugan? Ay sus, masapul areingan tamin da, ta saan pa anangan day jay? Agidasarkan tayo nakreingan di anak ta. Masapul amangan pa'y sakbay amaturog.
Noel, anak. Naglaing ka kanong agsala ko na ni mamang mo. Saan mo't papang? Pinadas ko lang no kabalak. At ngamin dagiti step sa makikita kiti YouTube. Kaya't ko ngamin atuladan. Ay na, nadlaing ka anak ko. Kasla ka dagitay mabuybuya iti telebisyon. Agyaman ak mamang. Kaya't ko ngamin na talaga tagbalin a dancer. Awan dakas na anak ko, tatalentom dayta. Sunalaeng, tasapay ko sana maapektaran ti panagadal mo iti dayta kayat mo aserken at talento. Wan nga agpayso, Noel. Consistent honor student ka. Kat saan may akayat ka ni papang mo ang maapektaran ti panagadal mo. Gapu iti asem mo nga agsala. Promise mamang, papang. Saan to apulo sa maapektaran ti panagadal ko? Kaya't kapag gidanon ti panagadal ko, kan ti panagbalin ko a dancer. Adakan ka dayta anak ko, ngampat patigmaanan da kalaang. Para mutla iti pagsaya atam ti panpanunutan mi kan ni papang mo. Tay manugot ka nga ag-perform intong Teacher's Day, Noel? Diyak ko mga rod kayat, Rose. Nga mimpilit mat ni teacher. Rumbang laang. Naglaing kan tupay agsala. Adapay abak mo a professional dancer. Talaga, Rose? Wan, isa rumbang nga ipakitam day ta talentom. Anya ti amom, ang mga no ada makadiscover kan ka. Kan, apay nga min adi ka makisalip no ada dance contest. Kas lang amin na dapay la panagamak ko. Ang mga no sa anak tumutla ang mga abak. Ta sigurado ang nalalain dagiti makisalip iti dance contest. Kasano ang maamuam no di mo padasan? Basta siya ti number 1 fan mo. Agyaman na kadi pa ng suportam kanya, Rose. Lalaing nga rod intong presentation. Sapay lang ko matasanak nervyos. Kabailam day ta. Nang runak at addan to dagiti parents mo. Ipakitam kadakwada ti talentom. Tapno nakarkaro pa'y nga ipanakkel da ka nga anak da. Jose, lakay, nakitam ka din no kasano kalain ni Noel iti presentation da itay iti pagadalan da. Wan minda, naimatangak no kasano ti kinalaing di anak ta. Ay na, makapasalibok kag itirik na. Itay nangagkunti kas taunay apanang palpalakpak da kenkwana. Talaga talentado di anak ta, bakit? Panagkita kat kabailan nanti makisalip no da maangay a dance contest. Ang mga numangabak pa'y. At dakan kuana dayta no kayat na. Ngamin, tsak kayat adata ti mga lukoy kan kuana a makikontes. Tsak kayat ama pressure ni Noel. Dati kayat ko, aramidan na dayta gaputa iso ti pagragsakan na. Saan kat agaputa kayat ta a makikontes. Siyempre, bayad talata nga iso ti agdesisyon may papaniti day ta abanag. Tinapatag, suportado ta iti araramidad na. Wan mo ta, ngamkas iti kanayon nga ipalagip taken kuana. Saan ko maapektaran ti panagadal na? Rumbang laang lakay, tano makita ka mabaybayan nan ti panagadal na. Ay, day tamot di saan na mabalin. Kaya't kung amin ang makaturpos ti anak ta. Banag nga iso ti rumbang minda. Paliiwan ta. Agam ka na ay napalagipan ta. Ta narigat mat no tubngaran ta ti pagasman na.
Subingak pailaan kat naasama kon nga agsala man ng Emmy. Gapo siguro iti mabuybuyak iti telebisyon kan internet. Kan adagagayem ko iti pagadalan a member iti dance troupe. Idi damo, mabainak amang ipakita iti talento. Ngam iti panaglabas ti aldaw, na addaanak matlaang iti kumpiyansa iti bagik. Kanayon dak apag-performan iti pagadalan mi. Kat timang patpatibker iti pakinakam ko, iso ti ibagbaga ti kaadwan at talagaan nalaingak kano nga agsala. Agingga iti maysa nga aldaw. Naglaing ka iti practice, Noel. Talagang awan na pulos pa nagnervyos mo, nag-perform ka. Agyaman na, Rose. Medyo nairwamaknot naminan. Kanayan nak nag-practice si Balay. Ada ko madawatag apaborkan ka, Noel. Anya dayta? Kasangay nga ni ading ko intong Domingo. Kat ada maangay a program. Kayat ka ko mga awisan. Kano mabalin? Ag-perform ka kuma. Intermission. Anya? Siya? Sigurado ka, Rose? Kasla nga minsan anak pa analay nga ag-perform iti kakastang okasyon. Anya, saan? Nagato tinangidayaw kan ka iti presentation dito pagadalan. Kabang ilam dayta. Masapul nagpakadaak pa'y kada mamangkan papang. Kat jak amo no palubusan dak. Sapay ko mama tao manugot da. Promise, siyak ti makaamo iti amin. Agsala ka laeng. Sigurado ang maguston dayta ni ading ko. Naasamot nga min dayjay ka dagiti salsala. Sige, padasa ka kasarita dagiti dadakkel ko. Kat agyaman na kiti panagtalik mo kanyak ha, Rose? Awan dayjay. Basta, no pinalubusan da ka, ipakaamom adagos kanyak ha. Tapno maibagakmat ka ni ading ko. Wen, kasapulan nga rin nagpraktisak pa ya. Tapno napimpintas to the performance ko. Adakan ka dayta. Sapay la ko mga rin ta umanugot da papangkan mamang. Nga umatendak iti kasangay ni ading mo. Mamang, anda ko maibagak kada kayo. Anya dayta, Noel. Kasla importante, anak ko. Wan nga rod, anak. Di nga min gayem ko di school, papang. Mamang, birthday di ading na itong Domingo. Aw-awisan nak nag-perform para iti party ni ading na. Ha? Ay, kasta ka din, Noel. Kabaalam ka din tag-perform iti kakasta nga okasyon, Noel. Ang mga nagnervyos ka mo't anak. Huwag mo't nga agpaiso, anak ko. Saan mo't siguro, mamang, papang. Agpraktisak lang nga na naimbag. Sakbaya dumanan day tangal daw. Ay, sige. No, day tati kayat mo. Palubusan da ka. Ngam sigurado manapintas si performance mo. Tapno nakarkaro arumagsak day ta birthday party. Kat sigurado masaan ka mapuyatan iti panagprak-practice mo. Ang mga numaapektaran di panagadal mo, Noel. Ikarik, mamang. Sanak nga agpuyat. Tapno sana ka malit iti klasik iti kabigatan na. Kat sana maapektaran ti panagadal ko. Anak, amom ba't asuportado da ka kadagiti pagismam. Ngam ikarim asaan na maapektaran ti panagadal mo, wen? Wen, papang. Mamang, agtalik kayo kumakanyak.
Masanda ka kadi nga agatender iti party ni ading ko? Wen Rose, kaslak tib-tib bayo ak nga rod. Sige, kabailak na ito eh. Saan ka nga min nga nervyos Ay, Kasla ka lang ang agprak-practice. Kaslamot lang yung aramidom dito yung school no the performance mo. sapay la ko mga rod tamagustuhan to dagiti sa nga iliyo ti panagsalak. Ay, ado ka diti dumaraya tao ijay? Medyo adumat. Ngam kabagyan mi ti kaaduan adumaray. Kan nasisingpot da. Ay, no saan la agapok nun ka Rose? Diyak kumakayat. Talaga nga min na mabainak pailaeng. Basta, ipakitam ti talentom. Kat sigurado ang maparagsak mo ti birthday ni ading ko. Nasapa ka mo ta si Magpat Noel. Nalpas ka din ti party. Ang dapat dagiti nabati akabagyan day jay, mamang. Kat, kumusta gay mo ti performance mo, anak ko? Ay na, mamang. Naparagsak ko ida. Amuyo ka diyan namin ano pinagsaladak. Kasta unay mo't aragsak di mismo ang nag-birthday. Ay na, talaga nga roda nalaing ka, anak ko. Nagmayat gayam tirik na. No ado ti maparagsak a tao, mamang. Dagiti daduma ka tayo bak. Dinanggayan dakpa nagsala. Iso ang nakaragragsak di party. Ala, mapan ka karudod iti silid mo, anak ko, tapno baka inanakan. Amok anabannog ka. Sige nga rod, mamang. Panawan kayo pa'y. Talaga nakaragragsak di party ti kabsat ni Rose. Sino ka taday ito nag-text? Numero lang mo tagparparang. Hi, Noel. Nakita ti performance mo itay ta adakmat iti party. Ha? Talaga nalaing kang agsala. Kasapulak dagiti kasken ka talented performers. Are you willing to join our team? Ala, pudno nga taday ito ang mabasbasa kita? Sino nga taday ito ang nag-text kanyak? Naganuspay lang nga edad ko manang Emmy, ininot na-develop ko ti talent ko iti panagsala. Kat saan mo't panagpanakal manang, ado ti maparparagsak ko no kasday nga adda ti pagpabuyaak. Iso nga ad-adda pa'y anagensayo ak, tapno nakarkaro amaasa ti talentok. Kagiddan ti panangasak iti kabaalak, siniguradok asaan maapektaran ti panagadal ko. Kat saan madadaal ti record ko iti pagadalan, taday talaang ti amok maipaay ko pagragsakan dagiti dadakkel ko. Kalpasan day digundaway nagperformak iti kasangay ti kabsat ti gayem ko, naklaatak iti naawat ko text message manang. Iso nga idinaikanak iti gundaway, kinasaritak adagos ni Rose. Ada nag-text kanya kalpasan ti party di balayo. Kaya't ko kumadamagan ng amom. Ha? Sino? Kan may papanitian niya day ta-text. Agbirbirok ka no mo ti talented performer sa kaskanyak. Marisa ka no tinagan na.
Aywan, siyak tinangitad iti number mo. Ha? Ni Tita Marisa Dayjay, manager dagiti local artist. Kaya't nakanatulungan na interesado ak. Jakmot amo no pudno ti ibagbagana. Nabuya na kano iti birthday party na ading mo. Pudno ti bagbagana, Noel. Legit Dayjay. Ha? Adun tinatulungan na a local artist. Dagiti daduma, singers. Dagiti daduma met, dancers akaskan ka. Kan kayat na timang bukol iti grupo dagiti dancers akaskan ka. Iso alalukuyan na ka. Naglaing ka kanungamin ko nana. Ala, Rose. Jack lang pagarup nga dadumtang kanya kakasto yung oportunidad. Masapol nga ipakamuk pa nga umuna dahito kadagiti dadakkel ko. Rumbang laeng. Tapno maamuam met ti kapanunutan da. Rose. Hanya ti amom, no agbalin kanton analatak a dancer. Kasta Jack amo no kasano nga ilawlawag ko dahito kadamamangkan papang. Amo mo tindag iti dadakkel ko. Kaya't da nga'y priority ti panagadal ko. Di pa dasam nga ibaga. Interesado ka kadi. Siyempre amo mo taday ti passion ko. Iso akayat ko talaga. Kun man na adumtang ti kasto nga oportunidad. Iso na lang tagad adalak pa'y lang amin. Iyo man mo kadagiti dadakkel mo, tapno maamwam no anya ti opinyon da, maipapan iti daytoy nga oportunidad. Mamang, ada ko yuman ko kada kayo. Anya dayta, Noel. Ada nga min nakasaksi iti performance ko iti party adinarayak. May sa manager dagiti local artist diti lugar tayo. Kaya't nakatulungan. Anya? Manager? Ay, ang mga nuskam dayta anak ko. Saan, mamang? Gayim ti ina ni Rose agayim ko. Legit dayjay ko natigayim ko. Anya ti kayat na mapasamak? Kaya't na nga agmiyembro akit bukbuklin na grupo dagiti dancer, mamang. No kumapang kakadakwada. Kasanon ti panagadal mo? Jakmot may 20 panagadal ko, mamang. Kabala kapag gidan ti panagadal kan ti pagsmak. Arapaap ko ngamin dayta, mamang. Anak, narigat apagidda ng ti panagadal mo kan ti ibagbagab nga ikakapeng mo iti dayja a grupo. Sigurado marigatan ka kat maisakripisyo ti maisa kadakwada. Mamang, dayto yung tinararapaap ko itinabayag a panawan. Agtalik kayo ko makanyak. Ikandak ko may ti chance. Diyak kayat ama isagmak ka, Noel. Masapol a panunutom a naimbag dayta abanag. Mamang, sana ka na yung nadakastoy adumtang nga oportunidad. Maawatak ti panagdandanag yu. Ngam pangaasiyo ko agtalik kayo kanyak. Maawatan ka kat anak ko. Ngam saan akas jay kalakati amin. Amin a desisyon mo ita. Maapektaran ti masakbayam. Amok dayta, mamang. Ngam kayat ko kung mga ituloy daytoy. Tapno may paayan kayo mo't itinasayata pa nagbiag. Saan ka kadi ama-amak anak ko? Kasano no saan nga agbaligi dayta? Jack ilibak nga damot pa nagamak ko, mamang. Mga agbabawi ak to itinakana, no Jack pulos padasan. Jack kahit agbabawin to, mamang. Tidasaya at pagsaritaan tanto manan dayto abanag anak ko. Masapul ayuman ko pa'y daytoy kan ni papang mo. Kinasaritan ak ni Noel may papan iti pagasman na.
Anya ti may papan iti dayta abanag, bakit? Adda mga laalukoy kan kwa na ako mapang iti may sa dance troupe. Anya ti ko na dyan anak mo? Interesado nga ro dyan anak ta. Gampampanunutag ti panagadal na. Sigurado ang maapektaran nga uray ibaga na kabailan na paggiddanan. Talaga amarikatan, Minda. Kan may sa, no bilang agbaligi ti grupo da, kat makatagtagad ton iti dakkel ni Noel. Ang mga no'y pamaysanan ton ti panagsala na kat dinan ituloy ti agadal. Day tangarod ti pampanunutag, Jose. Iso adyak umanugot iti kayat na. Masapol nga agturpos pay nga agadal. Adu pa iti sumagbay nga oportunidad kan kuana, taubing paymet. Dahita nga rod tinaskan nga ipakaawat ta kan kuana, bakit? Nasing pa dyan anak ta. Mamati ak amaawatan na ti kaya ta mapasamak. Ta para mo't lang iti pagimbagan na ti pampanunutan ta. Iso kasaritam to ang naimbag. Nakasaritam ka din da mamang mo. Maipapan iti jayakan ka ni Tita Marisa? Marit na kasan nga umanugot da mamangkan papangko, Rose. Amangan ka nung amin na maapektaran ti panagadal ko. Kayat da, ag-focus ak pa iti panagadal ko. Talagang amin na kayat makaturpos nga umuna ni mamang ko. Di kasaritam tuman idan ka ni papang mo. Ipalawag mo no kasano ka kaseryoso iti passion mo. Kan iti panagadal mo. Naipalawag kun ni mamang. Marit nakakasla madisdis maya. No ibagbagak ti may panggap iti passion kung agsala. Ngam saan ka mo tamabalin na sumuko, Noel? Arapaap mo dayta. No di mo takderan, asino pa iti mga ramid? Amok dayta. Diyak kaya masakitan da. Gapulang iti arapaap ko. Nangruna ni mamang ko. Arapaap mo dayta. Aramidam ti amin tapno makumbinsir mo dagiti dadakkel mo. Tano saan? Amang ano pagbabawyam to iti udi na. Ang yaman na, Rose, ha? O sige, padasok mo na nakasarita da mamangkan papang ko. Ada aklaang dito'y Noel. Kanayo na ka nakasuportakan ka. Amok akabailam dayta. Mamang, mabalin kayo kada kasarita manen. May papan ka di manan dayta iti panagsalam, Noel? Uwan, mamang. Amo ka na ilawlawag yun beside you. Kaya't ko kumamanin tagpalawag kada kayo. Anak, napagsaritaan tanti may papan iti daytoy. Agpada ti kapanunutan mi ka ni papang mo. Ha? Diyak kayat nga ag-focus ka iti panagsalsalam, kabayatan ti panagadal mo. Mamang, saan kung tabaybayan ti panagadal ko? Mabalin ko matapagiddanan. Amok nga intelihente ka, anak ko. Ngam saan akas jay kalakana. Adu ti maisakripisyom. Ngam kasanon no dahi tilangan ti chance ko, mamang. Saan nga amin na tao kat maipaayan iti kasto nga oportunidad? Anak, siyak ti inam. Ti kayat ko laeng kat ti makapasayaat kan ka. Oh. Iso adyak kayat ang makisugal ka itibay sa abanag asaan asigurado. Ngam ti panagadal mo, sigurado dayta. Gamang mo dayta aging gatong palbiag mon. Kat awan apulos ti panakapaay mo, no dayta ti piliyam. Saan akas iti planom, asaan mo't asigurado? Ngam kasano ang mamwak, no saan asigurado, no jakmat padasan, mamang. Imbagak matan, Noel.
Apaman ang makaturpos ka, kat dayta talaga ti kayat mo. Sige, palubusan da kanton. Makaamo kanton no anya ti kayat mo. Ngam ita, tikid-kid daw aklaeng kat agturpos ka pa'y anak ko. Manulaengan atawan, makalpas kanton. Isungar da kayat ka padasan mo't mamang. Tapno mapanagnikak kada kayo, akabalak tagbaligi. Saan nga amin kat agbaligi anak ko? Saan atong palbiag dayta kayat mo? Iso apang nga asim, no napatag kami kan ka kanipapang mo. Ipaay mo kumati arapaap mi parakan ka. Ti makaturpos ka iti kolehyo. Napatag ka kada kami, tagmay maysa ka nga anak mi. Kat di minto ipalubos asaan nga agbalin anasaya at ti masakbayam. Ti pampanunutan mi kat para iti pagimbagam anak ko. Iso ang maawatan na kami kumakan ni papang mo. Nangruna kat agsalugan ti pigsami nga agpadpada. Maawatan na kami kuma. Wan mamang, maawatan kayo. Sige, matungpal ti kayat yo. Kat pasensya andak la kuman iti kinadagulit ko mamang. Pasensya kayon kanyak. Medyo naupayak idi manang Emmy. Nagsakit tinakam ko, kat kasla kayat ko paiket din ti agrebelde. Ngam mamati ak at tinarabay nak tinamarswa. Kat inggiyanak, takinabaelak nga intanem iti isip ko, ti kanayon amang mangag ko idi. A mother knows best. Saan laaday tama nang? Inmulak matlaeng iti panunot ko, apara iti pagsayaatak ti desisyon dagiti dadakkel ko. Iso akayat da makalpasak pay nga umuna iti panagadal ko, sakbay nga ipamaysak ti atensyon ko, iti pagasmak at talento. Kat saan ang nagbidot dagiti naganak kanyak manang? Ta saan ang nagbayag ti grupo, apakikapengak ko maidi? Kat tirigat na, kaadwan kadagiti nagmiyembro ti saanen a nagtuloy idi a nagadal. Kasla na parutanak idi iti siit iti barukong ko, takinapudno na, imap-apalak idi nabukal ti grupo asaan akon akaraman. Apaman a nakaturpusak manang, nakastrakak iti natalgad a trabaho, babaan iti kurso nga inturpus ko. Kat napasayaat ko ti biyag ko, karaman moten ti binukal ko a pamilyak. Ti talento kan asem ko iti panagsala, kat nagtalinaed nga isupay ti sideline ko ita. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Noel. Noel, pagayam ko, umunay ti amin, kablaawan ka iti panagbaligim iti biyag. Saan laaday ta? Kablaawan ka pa'y, gapu iti kinatulnog mo nga anak, nga iso ti kang runaan arumbang amasursuro ti amin nga anak, adumdumngag ita. Kat daytoy kumati kanayon alaglagipen tayo, awan tinaganak, nga arapaapon na ti pakadaksan ti anak na. Iso arumbang laeng nga agtulnog tayo kadakwada. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Mapunan
soon.